5,000 crore an bak lo. Laso tangka pen konatnasi klem ma pulote lake alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council along a-record do, a-scheme amen do, adim konat ma lata do. Halaso a-record ala hangnam nangpo ke, hangnamsi adim adim langnam noi. Do ma ave ma, klem ma klemkle ma. Ichet ta klemkle ponji la-an le ningje no he. Lahai nangkanghon pulote bang ta nangchingripo, klem ma, mesenlo, but athema ili le bang aphan mane aphan rap pusitame ili ta judam dam mati ahem. Jo lason ke Chief Minister pulote lake vangpo. Athema Chief Minister non Assam government mate Karbi Anglong Autonomous Council ke lake BJP a-government. Pen BJP ke alam lapu helo, sabka saath, sabka vikas, sabka viswas, sabka prayas. Sabka saath pulote lake Karbi Anglong Autonomous Council under den lake vang kali. BTAD Boro aphan pilo ke, Mising aphan pilo ke, Dima Hasao aphan pilo, dak det helo. Sabka saath pulote thik ason la Muslim atum aphan ta lang-o he, chor area. Ha Brahmaputra area education aputhak. Thik lason aputhak, tea garden area sitame school pinang selam lo ke. College ta la tea garden asomar aphan lo, college ta pilo. Thik lason aputhak akhei tin aphan ta pilo, sabka saath pu pulo mati. Sabka vikas, athema chingthu nangji pu, laso atengsi nangkelanglo. Lake ladak la scheme nangpipo, la poisa nangchen pu kali ke. Himanta Biswa Sarma manangte dak council pen poisa kedengdun, bang, Tuliram Ronghang sir, CEM sir, poisa pidun alanglitum theklong ma? Theklongle dep ningje nangne ke lake. Athema poisa keponpe, athema na bang ra nangkanghonsi kevang. Dak Karbi Anglong kevang thong along tin ta damlo, tumi ne tumi ding ne Dibrugarh along ta damlo kente. Hala Chief Minister Secretariat kangpu dam. Thik lason aputhak Barak Valley nathu tame Secretariat ne kopine kimlo mati. Lata Barak Valley aphan kanghonlo, BTAD aphan ta medical college ta pilo Kokrajhar along. La tangte hinodaklo ma? Dak ilitum aphan medical college nangpi lata hinodaklo ma? Vang nangkokpo lake Chief Minister patang dalo ke. Batai kep batai ingkoi kali lake, batai suri ta vang melo. Mo ili le man ta dam melo. Ilitum la Chief Minister patang ili ta all Assam kedam nangkokpo lake. Aron lo ke lake, la Chief Minister kevang apotsi akoi pidun hai poisa nangparum, ATM asonsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke akam ke-en pu lason ke ningje katang. Lasi pini pen laso press conference athru pensi alanglitum aphan choningrilo. Lason abang ke mo non aphi ke ningje-edet te pulo he. Lalo. Oh, isi dolang, lason ke, laso alam ke di, longthom longphli a debate along ta klang-etlo. Aru dunai latum repeat eret bang, buji lang. Latum repeat a intention bang, mane batai batai. So aphrang ta itum talk show ta bibilo, talk show along ta clear lo. Komatsi pa clear nangji pute pa clear lo. Last NE itum kebi ta, NE live di. Latum kebi ahut ta thanlo. Lake latum High Court pen isi order dolo, 6 month aphan. La-an achiklo dam-etlo, non la-an achiklo dolang. Lasi la jongsi a timing isi jongsi kejutlo do lake, ke eviction lo puke than-etlo mati. Ako press meet doli po laso apot pipo lo klem thekthedet pu bang, ako arju pipo lo. Lasi a motive abang, latum motive behind abang, laso kematha abang latum, laso alamthe abang itum klardak seme. Sita last ne Karbi alam pen isi choningri abang lahenlo, je Doctor Himanta Biswa Sarma vangdet pen abangke ingsamjin pen adhek amokha keklem alam abang, laso alam abang itum dengdun thek nangji pu abang. Dengdun thek nangji pu adim abang pi apot ma MLA a seat ke lake itum aphan nangkipi ke bahari lake ST reservation thulang lake. Lake itum dak ako non isi dolang council aphan isi power pi. MOU ahut ta laso apot bor-ipiklo ta un-edet pu, direct funding alam. Aphrang ke itum aphan dak fund along nanglelo pulote itum state pensi laso a department la-an la-an aphan nangthik un-e ti. Sa non abangke methang council alongsi itum la budget nangle an komat aphansi koson a department alongsi kethak-ik ma abangke itum council alongsi a power nangpidetlo non abangke. Pulote itum laso aphan ka-welcome dun thek nangji ta kenangsot pu abangsi ne matha. Lasi lason jongsi chingvai ponbom, Karbi ning isipet do pen chingvai ponbom pulote lastly neli karjudun long alam. Mane itum a leaders aphan kipu, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan, alangliphan kipu abangke, aman do Chief Minister si pulo, nangli longle pina na kam klemlo. Tumi ji hotman pabo lage nang hotman ta longlo, lahai man peng longlo sita. Isi dolang nangtum along kechun un-e autonomous state alam. Lasi autonomous state ta itum chingvai chingsai pen lote ne terms ahut, laso ahutsi nangtum aphan ne lata nangpachunji aphan bor-i ponpo puta clearly ningje pu alam do. Lasi lahai alam pen ta itum koson apor ahutsi kopisi ningjedun ma mathadun pame kani. Lapen itum aphan Komane atum itum aphan angtan pen ta Karbi Anglong pachingthurthedet nangji puke doveklo lake. Lasi laso along jakong pidun nangne pu abang. Non itum keklem, keklemji a-spirit dochir ahut labangke klem long pame kanei lapen lasi neli ahin pen choningri abangke non kedamtang ke itum PGR, VGR alam ta clear lo, chini pakalo. Lasi PGR, VGR ke ning isipetlo pulote chunvekpo. Chunvekpo lapen keder keprap alam chot tahai. Seta chunvekpo. Lasi laso adim along abangke disturb abang kalidet nangpo. Suggestion abang pidun nangji do pute dak ke lasonsi mei le, dak ke lasonsi mei puke kethan a-right do lake ahok. Seta laso amen pen ke politics si pathu nangnelo. Laso amen pen kaprek organization amahang pathek nangnelo. Ladak dolo, ladak si itum mo chunchedet te lake all party si, all social organization, all party si itum chipupo. Seta lake non ateng te stand lo, clear lo, action ke dambomlo. Action dambomlo, kadokave ta theklong. Slow nangnak seta kachington kali lake. Lasi laso aputhak abang itum clear do nangji lapen ilitum aphan Chief Minister sir aphan itum pen kopilo kepidunlo. Itum aphan MLA seat nangpilo, itum aphan lason lason a-power nangpilo, 20,000 crores itum aphan nangpilo. Itum aphan pen pilo nangte pidun. Positive, laso nangke-en ahut ke ilitum ta positive abang pidun thekse akimi pusi choningrilo lapen kadokave aphan ta laso adim along abangke PGR, VGR ke chunchetik klem rappet nangpo, chunchetik si klem nangji lapen lahai kachington ahormu kali. Third abangke laso adim along pen politics pathu nangne, khei kachingrum amen pen khei aphan thak nangne. Lain. Lake, MOU alam kachipu along neli karjutang tung along. MoS 2021 kachetok alam don implementation aphan song thok atum kaningje alam lake media athengno. Karbi Anglong Autonomous Council pen ko-ansi akerap long nangji ma longledet pusi alanglitum ningduk chepaklang pon asi kopisi pon asi. Tong thekthedet lang tahai, long-et-et tahai, ta longlepin pu ta punolo. Ladak kerap angdeng ta do-olo, la kerap ta kopi pisi kerap ma ke, alanglitum ta mo alanglitum pen charjulo de theklongpo. Kerap ta do-olo alanglitum aphan ta, seta kerap nangji ta dolang labangke. Sitame non ke lake, nonsi itum ke 125th amendment aphan itum nonsi damlang. Kechun angdeng kalilang lake, nonsi kecheng thulang, itum ke agreement chetoklo, la-ansi ingtonkoklang. Laso aputhak budget ke non 125th amendment alongsi do. 125th amendment lote laso ahutsi ilitum kechun nai. Itum one, two, three, itum laso kachetok alo ateng pen itum kechunji aphan abangke hulasi stress pinangpo. Haladak ta itum united nai. Jongsi haladak konane pakeng nai dokok adim pusita negative pen kali, positive pensi itum pisi laso adim along ta chingvai nai. Jene dhorok, monit atum confuse lang Article 280 alam, non 125th amendment lote laso adim along pinangan itum akechun dopo. Halaso aphan itum along kachingvai nai kenangsot do pulote lake itum isi platform along chingvai nang. Seta laso adim along pen 125th amendment lote pinangan kechun chelang amokha itum nangchun. PGR, VGR alongle alam aputhak ko. Non amat PGR, VGR alongle along stay order kedo ke 22 house, mate, 71 api bang. Sitame hala, bad baki akaprek atum an abangke stay order ave. Seta kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction asai pen pedalo lapen. Jong prapjin pen klemdet kosonte rat atum chesong jok doji ko. Kali lahenlo, ladak henlo nangli inut media lo nangli kachini abang lo. Ilitum adhek ke Supreme Court alam do pensi itum lam paklanglo, eviction nangpo pulo. Itum chengdamlo. Law ke itum aphan ta kalang, bang aphan ta kalang, equal. Lasi halatum ta law along chepachongdamlo. Law along chepachongdamlo, latum aphan ta adhek criteria nangpidun. Itum aphan ta criteria nangpilo. Ne adhek alam ningje itum te he, itum ta available documents kehang do. Law pen ta, court pen ta. Halaso available a-documents aphan council pen ta non try bom. Lasi itum abangke tactfully si itum klem nangpo adim abang la. Lapen non in nangli ninghanglo adhek 21 le, adhek 71 lo. Laso apot la baki gente. Alam ke sob court along non mat pilo adhek aphan. Lasi abostu ke court along dambomlo. Court apotsi itum un-edetpo bo. Bang court pidetlo apot itum un-edetpo pu abang ta lata kali. Bang chedanpo itum, chedanpo itum chepahaipo. Chepahaidetlo pulote ladak ke alam si avelo. Lasi laso aphan an ke itum kanghong aphan akenangsot. Adhek ke law matter do. Law matter ke itum along ke law and order itum along che-control aphan itum along avelang. Lasi laso aputhak ke tactfully itum klemlo pulote, lasi asap apor ke nangkok tahai, sa kachington kali. Mo pen neli lasi pulo. Lasi lake solution aphan vannoi, solution pulote ilitum ta khei aphan amuk le hadak dokok. Non ta PGR, VGR, lake lasi laso adim along maju akhei le do non hadak itum eviction po. Pu lasi clear nai. After all, ke all is well that ends well. Mo finally ke jitu success ji mati. আপুনি কি কৈছে? So everything will be well. Kali mo heta nangliphan pa-clear lo mati. Mo heta nangliphan paklanglo. Kali isi abangke clear nai pu alam le. Mane Karbi Chingrum Amei pulo. Choklo. Karbi Chingrum Amei pi aphan lo, PGR, VGR kepachun aphan. Te itum ke council pensi all political party seng-et lo. Karbi ta dolo, bang akhei ta dolo. Social organization dolo dak. La-anchot ta kalilang, adhek ex MLA atum amokha dolo. Intellectual apart atum ta, ex minister atum ta dolo. Laso angbong pen KSA atum ta dolo. Laso angbong pensi ako ante lahai atum ta Karbi lo mati. PGR, VGR eviction nang pulo mati. Ante halaso part along pen latum vangthujuisi Karbi Kachingrum Amei pu ako isi sengthudet pulote nangli ladak mathanoi. Second alam abangke ako ladak puthulo APHLC asong penta. Lake communal binak, lasi netum ke arnisi nangli talk show along masi pulo. Bikrom masi pulo, je lake, o lake communal, masi netum ke stand ke lasonsi dolo. Nangli thengno si pulo. Clear. Ako latum angbong ta ako controversy do. Tar mane, ultimately ke Karbi Kachingrum Amei amen pen, Karbi ante non itum an punat kedo-an, all party atum kedo-an ante Karbi kalilo ma. Itum ta Karbi mati, majority. Lasi laso part pen mate, ilitum suggestion pilo, laso PGR, VGR kepachun aphan ke. O ilitum abangke nangji abangke nanglitum ta suggestion dokok tahai. Suggestion abangke nanglitum laso committee along le pidunnon. Ako jongsi nanglitum ninghang pute committee along dodun kong. Ako nangtum angtan do pensi nangtum kepare dun pulote, lata nanglitum tokjir pensi pima, ma nanglitum kachingki pensi pima ke, la nangtum tokjirlo. Pulo tangte, athe isi alam dolo, o monsam aphan phalangno nangne, exact. Arnisi itum along procession dolo, laso procession along penta, ilitum kopi a-situation si face ma ke, ilitum kadokave lahai alam chinilo. Lasi non abangke itum laso monsam aphan isi a-issue abang, itum mane chorchuk phunphun, chorchuk phunphun nangnelo, a-issue abang tactfully pensi itum klem pen, itum pachun nangpo. Hala abangsi important lo pusi itum ahin pen mata. 20,000 কোটি টকা। তাকে ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত আহি আছে বুলি কথাটো কৈ আছে। That is also part of development. নাই কিয়? কি ক'ব? কিন্তু আমি পোৱা নাই। বা ৰাইজে এটা সহজ অভিযোগ, এতিয়া বজাৰ সমাৰত আমি এটা সাধাৰণ এতিয়াতো আৰম্ভ হৈছে দেখোন, বিল দিয়া আৰম্ভ হৈছে। নোপোৱাৰ অভিযোগে এতিয়া আমি থাকিব দুই এজন, আৰম্ভটো হৈ গ'ল, বিল দিয়া আৰম্ভ হৈছে, আপোনালোকে জানে। এইটো সমষ্টি ৱাইজ হিচাপে কোনোবা ব্যক্তি এতিয়া হয়তো চাগে কোনোবা ডিপাৰ্টমেণ্ট, হয়তো চাগে কোনোবা ডিপাৰ্টমেণ্ট লেহেমীয়া হ'ব পাৰে, কিন্তু ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল, আৰম্ভ হৈছে। আপোনালোকে এইটো গম পায় এইটো কথা। মানে ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ভুলৰ কাৰণে দেৰি হৈ আছে নেকি? তাৰমানে আপুনি সেইটো মই ক'ব বিচৰা নাই। সেইটো কিবা কাৰণত কিন্তু আৰম্ভ হৈছে, দিয়াটো আৰম্ভ হৈছে। 1 মাহ, 2 মাহ এইটো পলম হোৱাটো যদি এইটো যথেষ্ট বুলি মই নাভাবোঁ, এইটো খুব ভাল হৈছে মই নক'ম, কিন্তু আৰম্ভ হৈছে, ষ্টাৰ্ট হৈছে আৰু চবেই বিল পাব, এইটোতো মোৰ বিশ্বাস আছে।